na para Carlin. Next na lang ha, next na lang iba. Pero pwede ka na magpadiga. Pag ano, pagka dumami pa. Pero ano eh, dire-diretso naman siya, dumadami naman. Baka pag kita pa nagko-commissioner rin ako. Ay, totoo? Sige, sige, pagka ano. Usap tayo. Maui! Short! Pare ang gawin mo para matansya. Matubo. Ano yun? Ano yung sabihin? Kunwari, may referee na ako. Babayaran lang yung referee. Wemby! On game pare. Ano na? On game babayaran yung referee. On game? Kunwari, after laro, yung sino yung naglaro ngayon, pag nahati-hati sila bayad sa referee, kunwari, umano kayo. Tapos ang referee 400, tig-50 kayo. Kaso, ang ano ko Okay, dyan, separate mo yung quota. Parang ang dating kasi yung quota, parang mas makunti. Ang dating parang, wala ng quota, ano? Pero masusunod pala. na-shoot ba? Score! 2-2! Tapos, ang kikitain mo dun, pre, yung quota. Kasi, pre, pagod mo yun eh. Siyempre, deserve mo yun. Tapos, ang pang-i-sponsor mo, pre, yung mga sponsor sa labas, yung mga kunwari, sir, kung tawag at least wala kang nilabas sa quota na binayad. Sino nag-i-sponsor? 4K quota. Intercept! Di may 40 mil ka, pre. Wemby! Long 2! No good. Yung iniisip Alanganin ko kasi dyan. yung Bernes sa akin kasi call center din ako pare. Kasi sa Pantrix ako pre. Magkatrabaho kami niya ni Si Kevin. nagkikwento nga si Kevin. Ang every laro ko lang pre, every Monday morning. Kunwari galing kang Sansan mo, pasok na pasok. Concentrix ka? One tricks pre, One tricks. Yan ang SM sa Mateo. Castro! Ay, Santos pala. Elvis! Basic, no good. Masyadong malakas si Miko dito pre. Yung? Si Kevin, masyadong malakas dito. Hindi dapat. Sino yan yan? Oo, malakas yan. Tira pag pagtitrip lang yan, tira-tira, cross-over, gano'n. Malakas yan. Kampi ko yan sa office. Kaya nga. Lalo yung mga crossover niya, tapos mas break eh. Oo. Score, all 2. Wemby, long 2. Short! SFMC ka rin ba rin? Ay, hindi, saan ka natin college? College? Sa ano? Sa Rizal, dito sa URS. No good. Kevin. Number 13. Too strong. Montoya. Nakuha ni Bash. Lakas. Wemby. Antigas niyan. Naranasan ko na yan eh. Sumasabay, ano yan, depende. Kevin Alcantara. Number 11, 3 points. Lakas. Short again. Alcantara, 2 points. For 2. Elvis. Uy. Maui. All 4. Kevin Santos. Uy. Inter. Nice shot, no good. Fast break. Easy. 6, 4. Pressure defense. Oy! Nice steal. Binalik. Bash. 3-pointer. 9-4. Kevin with the ball. Mahusay yan. Check! Hindi na kailangan niya kampi niya.
Lock pa rin. PE to Kevin. Uy, turn around runner shot. 6-9. Bash. Long 3. Montoya. Ingles. Kevin. Again. Uy, side step. Alcantara. 2 points, Bash. 11-6. Uy! Kevin! Short! Maui! Easy basket. Uy, no good! Sayang! Alcantara! Uy! Good! 2 points. Elvis! Wemby! Dog. Foul. Score 11-8. Nice crossover. Kevin. Foul. Intercept. Elvis. To Bash. Bash short. Elvis. Montoya. Too strong. Bash, clean up shot. Nalibre. Oy, kinabahan. Montoya. Oy. Struggling. Number 20. Pass to Elvis. Elvis sa atake. Nice. Turnover. Elvis again. 2-pointer. 17-8. Bawi. Sham. 9-point lead. Libre. Too strong. Good. Bash. Step back. Nice block. Kevin. Lay up. No good. Number 20. Nice pass. 2 points. 19-8. PE. PE. Pass to 3-pointer. Ringless. Galing ah, galing ah. 19-11. Oy! Nice pass. Foul. Aggressively ah. Number 2. Pass to number 20. Long 2. Too strong. Libre. Elvis. Pass to Montoya. Montoya pick.
Rebound, Kevin. Attacking the rim. Nice pass. Maui na libre. Change court. (21-13). Bawi. Skip step, oh. Libre, Santos. Bash. Oy, turnover. The last. Wemby. Kevin, crossover. Pass to Wemby, long 2. Lakas. Nice pass. (21-15). Bash. Elvis, Montoya. 3 points. 24-15. Wemby. Alcantara. No good. Number 20. Pass to Bash. Montoya. Nice shot. 26-15. Long 3. Oh, short. Three points. (26-15). Bash, 3 points. Rebound, Kevin. Kevin. T-drop, nice shot. 17-26. Elvis. Pass to Maui, Maui. Power shot. 28-17. 11. 2 points. Steal. Pass break. 2v2. Long 2. No good. Uy. Nice shot. Bash. 30-17. 3 points. Eh. 10. 30-20. Elvis. Pass to Montoya. 3 points. Too strong. Kevin. Santos. Na libre. Boom!
Maui. Vinuersa. Traveling. Turnover. Nabidyo. 30-23. 7 na lang. Kuya P. Alcantara. Hoy! Hindi tumama. Montoyas. Stop and pop. KD. To Kevin. Kevin again. Siya. Elvis. Pass to Bash. 2v1. 32-23. KD 3 points. 26-32. Anim. Elvis with the ball. Atake. Turnover. Fast break. Oy! Sa gitna. Chance ball sana. Hindi ko siya. May laro pa yan bukas, maaga. Kita niyo. Sa opisina. Warm up lang ano. Sa circle. Sa ano yun? Sa Diliman? Ayun, sa opening ano? nyo? Sa Agri. Turing na yan. Oh, going na. Hindi ako kasali. Sayang! Kaya na lang. Elvis! Going hard! Uy! 34 Kevin! Nice shot! (34-28) 34-28 lamang ang opensa. Bash na libre sa 3. Too strong. Loose ball. Out of bounds. Wemby. Kevin Santos. Crossover. Atake. Runner. Top shot. 30-34. Apat. Wemby na libre. Yun. Isa na lang. 34-33. Elvis, babawi. Nice shot, no good. Wemby, to Kevin, nice pass. Oy! Masyadong malalim. Montoya, pass to Maui. Bash, na libre. Shooter. Short. Wala pa. Good. Wala replay. Walang official na ano.
Chance. Chance for a lead. 34-33. Chance for a lead. Kevin Santos na libre. Oh, in and out. In and out. Montoya. Mismatch. Good. Steal. Kevin Santos. Oy, bumalik. Alcantara. Oy, lamang. Change favor. Elvis, babawi. Number 20. Okay, change favor again. 36-35. Ba? Close. Parang kanina, ganyan Parang, rin sa amin. parang kanina lang Paano lang yan? Patatagan na lang ng ano. Change favor. Wemby, pinatira. Short. Bash. Bash. Ito yun, mabilis yun. Hindi, mabilis kahit. Ano? Ang tawag? Ano? Bigay na, Bash. Bigay na, Bash. Bigay na, Bash. Mainit yung laban ah. $36-35 in favor of the defenders. Walang parkingan dito, nasali ka pa ako ng parking. Ako din eh. Pwede rin, pwede sir. Pagalitan tayo, hindi ko alam eh. Ngayon lang din kami naglaro dito eh. Pero saan madalas yung ano nyo? Sa Oval, tsaka sa San Rafael. Alcantara. Kevin Santos. Reading the defender. Crossover. Pressure defense. Nice! Dribble. Atake. Oy! Too strong. Same ball. Kevin. Alcantara. Linason! Ay! Rebound. Elvis with the ball to Bash. Pass to Montoya. Oh! 39-35. 3 points din! 3-pointer. Respect the Ako, shot. linasan. Long three! Last to last! Last to last. Pinag-iisa lang pero ano, lasang no? Layo naman nun, pre. Clutch. Zone lang. Crunch time. Last to last. Maluwag! Oy!